ei pawlpi khantohna hong pen kipawlna khat peuhpeuh ah hih makai lam a siam laibu tampi tak ah John Maxwell in bang gen hiam cih leh, kipawlna khat peuhpeuh a khantoh nadingin ci, a tunga pen a kihon kul hi ci. Tua hi ciah a tunga a makaipi pen a kihon nak leh bel a nuai a teng zong a lulua kihong sa ci mai ni. In gentehna tui bang tawh genteh leng, ngasa in ah tui saupi tak a peh theih nang a tua a makaipi pen in hih tan pek un, mate, hih tan pai un cih pen tua a makaipi pen in ah amah i boundary khat tantan a koih tantan pen a nuai a nungzui a pastor staff dangten zong a peh ding, a upaten zong a peh ding tua hi ciang a. Tua ei senior pastor ahi zong kei muhna mate, ei Zomi sung ahi zong i Kawlgam level ah, a tunga pen in ah a nuai a te i tui peh tan ding pen sau, a peh nang pen sau pek, a dai pen tawm khan lua hi a ci kei maw. Tua ciah a dai in khan buang nai dan paisak deuh la ci dai maw. A buang nai khan in khanto lai la cin tua hi leh a nuai a teng khangto ding i ci mate. In tua khat chet khat. Tua khit tak ciangin ah, Billy Graham a sih lai a tate khat in bang ci hiam cih leh, ka pa i lungtang sungah teachable heart ci, a kihilh thei lungtang om hi ci maw. Tua hi tak ciah ei tu laitak a kei zong i Zomi leadership khong evaluate bawl zel in ah, i siate i lungtang sungah teachable heart pen tawm mahmah hi maw. Tua hi tak ciah tua pen i kikhel theih ding. Teachable heart cih tak ciang ah i muhna i observation khempeuh zong ei a dia learning point hi pah ding maw. Tua khat hi leh i biakinn i makaihna khangto ding cih khat hi in cin. Tua khit tak ciangin ah i pawlpi sungah i pawlpi khantoh nading Mosi pen hong teek tak ciang ah Caleb zong om e, Canaan gam a lutpih zo ding. Ahi hang ah Joshua pen ama i total trust mate, a muanna hi ta Israel mite Canaan gam a lutpih zo ding cih tua Pasian i promise land ahi zo ding a, a lutung ah anointing pia e. Tua hi tak ciang hih biakinn hih pawlpi ah Pasian nasemna pan i khol lawng ah leadership ah next generation ah a bang khat ding pen zong kholkhol ta ding e. Tu hun ah i pastor tampi takin ah hih biakinn next 10 year ciang, 5 year ciang ah kuan lead ding hiam cih pen amau i mindset ah a om, i om khaphia zong om lo e. Tua hi tak ciah khangno sungah Pasian in zang thei ding un ci cihte khong sathau nilh kholkhol ta ding e. Tua khat, kei muhna. Tua khit tak ciang ah senior pastor te in ah Samuel in ah Pasian aw hi ci a tel theih nang ah Eli in ah tua hong sam pen Pasian hi ci pen hi leh inspire. Tua ciah i senior pastor te in ah hih tua Pasian hong hopihna pen tua aw pen Pasian aw hi ci pen hilh thei ding e. Tua dong ah i spiritual level a khan kul. Tua khit tak ciang ah, 10 second. Lai Siangtho sang ka kah lai ah ka professor pa pen kum 15 khong pastor hi khin in ah. Tua a pawlpi upa khat in ah Kha Siangtho in hopih in ah tua hi ni ci. Tua ciah senior pastor pan Kha Siangtho in kei hopih kei meeting tu ding. Tua hi tak ciah meeting tut mate kikup tak nang pen thupi ka ci lo na. Tua khat, thank you.